Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha, nyi ma dawˇ sha leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ mehˍ ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ tawˆ ehˉ 23, Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Lawˬ hkawˇ nawˇ k'o, chiˇ mvuh hkawˇ nawˇ piˇ-oˆ. Ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve bon yehˬ g'uˇ suhˍ lo shiˍ piˇ kaˇ piˇ hto piˇ pawˉ piˇ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'oˆ lo, liꞈ bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo, ceˇ caoˬ yaˇ k'awˇ g'aˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo k'ai leh mehˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve. Oˇ ve htaꞈ g'a g'aw ve chaw teˇ hpaˍ chi a shu le, a shu le, a shu mehˉ ve le k'oˆ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve maˇ shiˍ. A shu mehˉ ve naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw ceˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ daꞈ leh saˍ laꞈ geh laˬ leh ca na ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ bon yehˬ g'uˇ suhˍ bvuhꞈ nehˇ ve, ceˇ caoˬ yaˇ k'awˇ g'aˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw k'ai leh mehˉ ve k'oˆ ve, a shu a shu le tehꞈ ca na nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ chi k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ceˇ caoˬ yaˇ 11 g'aˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hoˉ sha hpawˇ lonˉ ci leh, shu miˬ taˇ kaˍ te tuˬ kanˉ te tuˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ chiˇ aꞈ laˇ k'oˆ ve pa taw, bon hk'a dehꞈ lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ a ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ kanˉ te taˉ leh k'awꞈ la hkawˇ kaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ, Saˍ laꞈ-oˬ, bon lawˬ laˇ ve pa taw k'ai ve laˬ ve, yaꞈ k'aw aˉ k'aˉ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh kanˉ hk'a dehꞈ g'a te hpu shi jaˇ leh, aˉ hk'aw lo ha leh k'a k'awꞈ la gaˬ-oˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ceh ca k'oˆ la ve nyiˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve k'awˇ g'aˇ awˬ maˇ ca hto la mawˬ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu k'awˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˉ a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'ai a te htaˇ, bon ca lawˬ hkanˍ la puiˉ ve yoˬ. Kanˉ teˇ maˬ maˬ g'a tuˬ awˬ pon ca taˍ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ chi g'a tuˬ awˬ pon bon ciˉ lawˬ laˆ tehꞈ k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Kanˉ teˇ maˬ maˬ htaꞈ tanˬ te a te htaˇ, bon ciˉ lawˬ laˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a taˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon ciˉ lawˬ laˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon ciˉ lawˬ laˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw bon lawˬ piˇ a ve yoˬ. Bon lawˬ piˇ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yaꞈ k'aw k'ai ve k'awꞈ la-oˬ mehˍ tehꞈ maˇ k'oˆ la ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ teˇ maˬ maˬ htaꞈ ca lawˬ te tuˬ awˬ pon bon lawˬ a k'oˆ leh lawˬ piˇ leh kanˉ g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ g'a-oˬ mehˍ tehꞈ maˇ ca hto la ve chaw teˇ hpaˍ, naˆ tsuhˇ yehˬ taˆ htaˇ bon lawˬ a k'oˆ leh bon lawˬ piˇ a kaꞈ na-e leh k'awꞈ la kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ, kanˉ teˇ maˬ taˍ te a te ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ tcuh laˇ leh kanˉ te leh uiˍ la daꞈ la-oˬ kaꞈ bon chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, haˍ kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve pa taw leh awˬ hk'a leh bon lawˬ tcuh laˇ leh bon lawˬ piˇ a kaꞈ, ponˬ k'ai-oˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw k'oˆ leh maˇ chiˇ mvuh ve chaw hk'e teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma ma ca cawˬ chehˇ le. Bon lawˬ hkawˇ nawˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ nawˇ k'o, chiˇ mvuh hkawˇ nawˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 11, 11 ka naˉ 30, 31 awˬ hk'aw lo, suhˉ jehˬ paˍ hui awˬ co htaˇ yeˬ hpaˍ taˆ meh ve suhˉ jehˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, Aˍmawˇniˆ chaw htaꞈ yawˇ maꞈ ca bawˆ e teˇ yanˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, maꞈ bawˆ ve chi htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ-oˬ. Maꞈ bawˆ leh g'aˇ leh k'awꞈ la k'o, ngaˬ ca haꞈ la ve yehˬ k'a yaˇ hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve, oˇ ve hk'a shuˍ maꞈ ca bawˆ e ve g'aˇ ve yoˬ. K'awꞈ la ve teˇ yanˇ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ miˇ ca haꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ paˍ taˆ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw a pa htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ te laˇ le k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te-oˬ ve, awˬ lawˉ peu ca haꞈ la ve teˇ g'aˇ tuˉ tanˇ laˇ k'o, teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yaˇ miˇ yehˬ paˍ htaˆ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ loˬ. Tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˇ bvuhꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ hpaˍ taˆ ve yaˇ miˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ le le ha pa awˇ ma gaˬ laˇ k'o, heh puiˉ hk'aw lo kuˬ hawˬ toˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ liˇ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, yehˬ hpaˍ taˆ lehˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve maꞈ bawˆ leh g'aˇ tcuh laˇ k'o, ca haꞈ la ve chaw htaꞈ nawˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yawˇ te ve law. G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ-oˬ k'o, k'oˆ piˇ-a, G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ g'a peuˬ k'o, ka tiꞈ te ve hk'e le te ve law. Chi pa taw Daˍviˆ k'oˆ ve yoˬ, 116 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawˆ ehˉ 12, 14 awˬ hk'aw lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ a htoꞈ ma g'a tanˇ piˇ tuˬ le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ yuˬ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ka tiꞈ chi hk'a yehˬ ngaˬ hui k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ taˉ-oˬ ve yoˬ law k'o, hpehꞈ la biˇ law k'o, G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te cawˇ ve shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ te, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te, taˍ kaꞈ taˍ, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ mawˬ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui na maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ mehˆ, G'uiˬsha mawˬ ve pa taw, htoꞈ ma te kaꞈ te G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Htoꞈ ma g'a te tuˬ naˍ dawˇ maˇ tawˆ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ le, yehˬ te ve kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ, muiˬ caˇ ve kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve kaꞈ G'uiˬsha geh awˉ lawˉ peuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ te sheˍ htaˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw awˉ lawˉ peuˬ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va oˇ hk'e te k'o, nawˬ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ beˆ maˍ laˇ tuˬ ve ceˇ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va k'oˆ ve, Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ. Yaꞈ pa taw te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ te sheˍ htaˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw awˉ lawˉ peuˬ chiˇ aꞈ piˇ. Hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ taˍ ve, maˇ hpehꞈ cawˇ ve maˇ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ tuˬ ve tanˇ leuˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ maˇ na ve awˬ lawn teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. A shaꞈ hu ve kanˉ, yaˇ law duˬ law kanˉ, hpu shi ca ve kanˉ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ peuˬ k'o, hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ maˇ bon lawˬ leh bon lawˬ ve hk'e le tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ g'a. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ. Nawˬ bon lawˬ ve hk'e nawˬ maˇ g'a ve pa taw nawˬ G'uiˬsha beuꞈ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ e tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve chi awˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A pa-oˬ, kawˆ chi ponˬ k'ai g'a k'o ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ awˬ to pui kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve. Yawˇ hk'aw yawˇ tiˉ k'o ponˬ gaˇ jaˇ naˉ, shu hpeh tiˍ laˇ ve, ciˍ yaˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'o, awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve, shiˍ haˍ ve, chaw maˇ ca hkanˍ gaˇ. Ponˬ gaˇ jaˇ. Ponˬ k'ai ve yaꞈ k'aw maˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, G'uiˬsha a loˍ tiˉ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh taˍ ve yoˬ mehˍ laˇ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 16 tehꞈ 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Daˍviˆ leh Baˍtaˍsheˍbaˆ geh lo paw la ve yaˇ paˍ chi na jaˇ. Daˍviˆ lehˬ, meh tuˉ puˍ hpaˇ veuꞈ deh leh, caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, maˇ caˇ maˇ dawˬ, caˇ laꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ caˇ. Bawehˇ hk'aw ceh chehˇ leh dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ suh k'oˆ ve hkawˇ ka laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ k'awꞈ hehˉ leh caˇ tuˬ k'awꞈ caˇ ve k'o, yawˇ bon lawˬ ve pa taw G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ k'o na-e tcuh laˇ k'o na-e laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha maˇ na-e tcuh laˇ, suh tcuh laˇ k'o kaꞈ te maˇ g'a. Suh ve chaw ngaˬ hui geh maˇ k'awꞈ la, ngaˬ hui te ve chaw ceh suh ve chaw geh g'a k'ai tuˬ ve yoˬ, ngaˬ teˇ nyi g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ Daˍviˆ chi hk'e te hkanˍ yuˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ 12, ka naˉ 24 leh 25 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Daˍviˆ leh Baˍtaˍsheˍbaˆ geh lo Yeˍdaˍdiˆ tehꞈ meh ve Sawˉlaꞈmonˍ, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la ve, yaˇ chi aꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a taˍ ve shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ naꞈ htaˇ ve yaˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ maˇ suh hk'e k'o, Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve chaw cawˬ la tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ suh tcuh ve pa taw, maˇ dawˇ law law-e ve daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ k'awꞈ g'a taˍ ve yoˬ mehˍ laˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 28, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te tawˆ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lawˬ ve hk'e tiˉ maˇ hpehꞈ la kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ hkanˍ yuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ la ve chaw nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 16, 17, 18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw nawˬ g'a hpuˇ ve, nawˬ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haˍ kaꞈ sha kaꞈ luˬ kaꞈ sho kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve, Yawˇbaˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ paw la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ suh htaˇ htawˇ teꞈ chiˉ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ chi beuꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'o, paw la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, suh kaꞈ teꞈ chiˉ yuˬ k'ai tuˬ mehˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ leh cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ k'ai ve. G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ, luˬ ve shonˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve chi maˇ jehˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5:13 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ha lehˬ chehˇ la, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ lawˬ k'oˆ ve. Hawˬ ve chaw k'o, tuˍ ve hkanˍ ve chaw k'o bon lawˬ. Ha lehˬ ve chaw k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve pa taw, chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw meuˇ lo maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ g'a cawˬ taˍ tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha yawˇ uˉ peunˍ leh yawˇ nyi leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, lawˬ hkawˇ nawˇ k'o chiˇ mvuh hkawˇ nawˇ piˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui teˇ nyi teˇ yanˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ taˍ ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e hpehꞈ la ve cawˬ ve, maˇ hpehꞈ la ve cawˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ tiˉ yoˬ hk'a lehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'e le, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve, ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chaw ngaˬ awˬ tehˬ na ponˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ tawehˇ 23 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha geh bon lawˬ hkawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ mehˉ k'ai ve chaw ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ haˉ maˇ awˬ pon awˬ bon uiˍ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ nyi ma awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi teˇ nyi ma gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ ce maˇ luˬ maˇ shoˆ leh ngaˬ hui dawˇ taˍ ve hk'e te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve hk'aw te peuˬ g'a tuˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Shaˉ naˇ taˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ kanˉ hk'a te g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Tcuh huˉ ve guiˇ toˇ ve k'ai ve laˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'a shuˍ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi loꞈ-e tuˬ ve pon bon lawˬ leh nyi ma gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve kanˉ teˇ shiˍ hpaˇ teˇ hpaˍ bon maˍ tuˬ awˬ pon g'a tawˆ k'ai chehˇ ve hkui piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ leh, shawˉ pawˍ shinˉ nyi bon maˍ tuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ hpehꞈ sheˉ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve kanˉ teˇ shiˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ teˇ geh chehˇ piˇ leh ga piˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon, ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi leh yehˬ k'a teˇ maˬ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo maˇ g'a chehˇ leh teˇ g'aˇ ceh tiˉ shu moˍ chaw chi ma ve awˬ kaˬ lo g'a chehˇ taˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ paw piˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na la tcuh laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e, caˆ meuˍ hkuiˍ meuˍ leh nyi ma uiˍ leh g'aˇ uiˍ shaˉ taˆ leh haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ piˇ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi ma maˇ k'awꞈ biˇ laˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ ti la ve awˬ tehˬ mvuhˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ geh ngaˬ hui geh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ k'a muiˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ geh g'a chehˇ k'o ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ. Yawˇ geh ngaˬ g'a chehˇ k'o nyi hk'aˇ suh ve, chehˇ kuiˬ oˇ ve ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Yawˇ k'ai tcuh kuiˬ teˇ kaˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hteˇ leh shehˍ k'ai tuˬ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ po htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ k'ai yoˬ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Bon uiˍ mvuhˇ shawˉ awˬ vuiˬ pa teˇ nyi htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ngaˬ htaꞈ yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ mawˇ k'o, yawˇ htaꞈ shu daꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ. Yawˇ geh ngaˬ g'a chehˇ k'o, nyi hk'aˇ suh ve. Chehˇ kuiˬ oˇ ve ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˉ ngaˬ chehˇ kuiˬ yoˬ. Awˬ chawˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ga piˇ tuˬ ve htaꞈ te gaˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaꞈ k'aw yaꞈ mawˇ awˬ nuˇ chaw chaw yaꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve, pa taw yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ ve, venˇbaˆ hk'aw nawˬ pyawˇ chehˇ k'o, venˇbaˆ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ awˬ meh hk'a lo cawˬ le. Nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi sheˍ. Venˇbaˆ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'o, nyi ma luˬ leh yaꞈ taw jaˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve, pa taw yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ ve, venˇbaˆ hk'aw nawˬ pyawˇ chehˇ k'o, venˇbaˆ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ awˬ to Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ. Hkriꞈ te ve kanˉ htaꞈ nawˬ te chehˇ laˇ. Maˍ daꞈ ve htaꞈ nawˬ te k'o, Hkriꞈ g'uˇ suhˍ piˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve, pa taw yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ te ve htaꞈ nyi chehˇ ve, venˇbaˆ hk'aw nawˬ pyawˇ chehˇ k'o, venˇbaˆ yaˇ nawˬ htaꞈ nyi chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ.